Witam Was pięknie, Rostomili. Dzisiaj Wam wyrządzę o tym, że roz w roku je Dzień Paniczek. Gor chłopi to wiedzą, naozajst, paniczki też, ale mało kto wie, że też je Dzień Chłopa. A czemu, z czego te paniczki są dla nas takie płatne, takie ważne, to Wam spróbuję wyrządzić. Jak macie radzi to moi fulani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Tuż Rostomili roz za rok, 8 marca, jeszcze kapkę czasu do tego święta, swój dzień, swoje święto mają wszystkie paniczki. A chłopi w ten dzień gonią za kwiatkami, stoją w obchodzie od rana, co by kupić te najszumniejsze kwiatki, ale nie w magazynie, ale gor tamkaj sprzedują kwiatki. A paniczki czekają na kwiatek, a nie daj Boże, co by jaki chłop przyszedł do chałupy bez jakiego prezentu. Może być miasto kwiatka, jakoś kiśniczka papiurzano z bombonami, albo jakieś lepsze wonidło, ale dycki coś im musi być. W ten dzień się przeduje isto najwięcej kwiatków za cały rok. Lepszy na kwiatkach nie szporować, bo roztomańcie może być. Jak chłop chce mieć pokój, to trzeba kupić szumną puketę. Są takie roki, że jest zima, a są takie roki, co je kapkę cieplejszy. Oto porę roków temu nie było zima w marcu, tuż kwiatek szło przenieść do chałupy, a nie zmorz. Ale baj się mi z dołońskiego roku było tak, było roztomańcie, bo było tak, że w marcu był mróz, przymroziło, a puketa zmarzła, niż się ją dało paniczce. A jak se jeszcze chłopi co wypili na dzień paniczek, no to był krawal w chałupie na isto. Co inkszego jak chłop podarował swojej paniczce szumne kwiatki, doł i pusy, a pięknie się na nią podziwał, to ona czasem siągła do Łodmaryje, a wyciągła ćwiertkę dobrej gorzołki. Gorzołkę na poczęstne musiała mieć każda paniczka od przygody, i młodo, i wydano, a i zowitka, a i starociotka, a i starka. Było a i tak, że chłopi nic nie dostali, tuż musieli iść do aryndy, kuszeń kwasie. Jaki potem był krawal w chałupie, to lepsze nie pisać. Ze 20 roków temu zaczło się mówić o Dniu Chłopa. Paniczki jednako nie chcą o tym słyszeć, bo prawią, że se to święto chłopi sami wymyślili. Coraz więcej jednako kupuje swoim babom jakiś prezent. Mają z tym wielkucny problem, wielkucne kurowody, co mają kupić, bo przeca kwiatków ni, bombonów też ni, tu jeszcze może być piwo, może być sztwiertka, albo jakie fajne pachnidło. Coraz więcej chłopów jednako ani nie wspomina o swoim święcie, bo mają całą chałupę pachnideł, bo mało kieropaniczka swojemu staremu kupi piwo albo sztwiertkę gorzołki. Toż chłopi pamiętajcie, że na święto paniczek trzeba kupić szumną puketę kwiatków, a wy, paniczki, miejcie dycki schowaną sztwiertkę, albo lepszy a i pół litra, a nie trzeba będzie już tego całego święta chłopa. Bo jak nie chcecie w kalendarzu tego święta, to nie ma problemu. My, chłopi, z tego możemy zrobić przez cały rok, kiej będziemy chcieć. Rostomili, ta kopytka po obu stronach mojej głowy są dwa obrazki. Na jednym jest film, co się Wam może spodobać, a na drugim obrazku jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał. Dziękuję pięknie.